Iti pakasaritaan ti Pilipinas, adu dagiti ti maud a banwar iti panawen ti Castilla. Idiay Ilocos Sur, limatak tinagan nga Isabelo Abaya, sublian tayo tinagbalin nga akem na iti pakasaritaan ti wayawaya. Babaan kani Anjel Kim, Pengosro. Taon 1898, Marso 25, rinaot ti Katipunan ti headquarter ti Espanya, idiay Candon, Ilocos Sur. Indawluan daytoy ni Isabelo Abaya. Daytoy apan ang raot kat naawagan nga ikis ti Candon, wenno sigaw sa Candon. Gapoy ti rebelyon kontra kadagiti Kastila, tiniliw ken pinarigatan dagiti Kastila ti sumagmamano apadi a Pilipino. Enero 1898, gapo iti nagbalin a sitwasyon, dito'y maten ang ibangon ni Abaya kan Fernando Girnalda, iti Estrella del Sur, may sa asanga ti Katipunan iti Candon. Idi Marso 25, 1898, rinaot ni Abaya ti kumbento iti Candon kat pinatay na ti pari ti parokya kan ti dua at tao na. Kalpasan ng intag ay na ti bandera ti Pilipinas iti Candon, indeklara na ti panakaypasdag ti Republic Filipina Katipunan iti nasao nga ili. Saan na nagbayag ti panagbaligi ni Abaya tadwala engal daw kalpasan na, sinakop manen dagiti Kastila ti Candon. Natiliw ken napapatay ti kaaduan kadagiti leader ti revolusyon. Naglibas ni Abaya ket nakipagnaed kadagiti tingyan. Idi bimtak ti Philippine-American War, nakipaset ni Abaya iti gubat ti Caloocan. Nadutukan pay daytoy a commander ti puwersa ti Republikano iti Ilocos Sur. Idi Mayo 3, 1900s, pinatay dagiti Amerikano ni Abaya kagiddan iti gubat ti Pasongan idiay Galimuyod, Ilocos Sur. Kas panang bigbig iti ikis dagiti umili ti Candon, na inagonaran ti monumento iti plaza ti Ili para kani Isabelo Abaya. Idi 2016, nangikabil ti National Historical Commission of the Philippines iti historical marker iti monumento. Idi Marso 2003, pinirmaan ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo ti Republic Act No. 9198 anang ituning iti Marso 25 kas special non-working holiday iti syudad ti Candon. Kanayon alaglagipen, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim, Pengosro.